in Mathematica, if I want to do that, I can say integrate x exponent 2 between 0 and 1, and it will give me the answer. So we can do lots of problems. All the problems that we have discussed can be solved using this numerical solving. So I'm going to show you now. Okay? Okay, good. Alright, so this is the software. So the things that we have talked about. So if I want to solve a simple expression, in this way, I can write it like that. Okay? If I then run, it tells me the answer is x equals 7. Very simple. What about if I want to solve something a little bit more complicated? What about solving 2x to the exponent 2 plus 12x plus 10? Now we've solved that ourselves, but let's see what Mathematica gives. So it gives us the two answers. X is minus 5 and x is minus 1. Okay. What about if we were asked to solve this one? What about that one? That would be a lot more difficult, right? So on paper, it would be very hard to solve them. And these are the answers Mathematica produces. Oh my god. So it's found those answers numerically. Okay? Very useful. Huh? What about if we want to do something like drawing a function? So let's say we want to draw x squared between minus 10 and plus 10. What is that going to look like? X to the exponent 2 is a curve, right? And if I run it, then that's the result. Draw the function. So these are actually the answers to the previous question. I'm sure you could have guessed that. Oh my god. Alright, let's make it อาจารย์ไอ้นี่นี่ว่าที่คุมสอบ What about if ชื่ออะไรนะ I ชื่อ want แต่ to ชอบไม่ช factor? อบถ่ายรูป ชอบอ่ะ So if I want to factor x to the exponent 2 plus 2x plus 1, just factor that. So that's an easy one.
จะชะโงกหน้ามาหน่อย The syntax has to be correct. โอ้โหแม่งยาวมาก And you can see that it's factored it 1 plus x squared, 1 plus x times 1 plus x. Now then, let's get rid of this so we can simplify. What about the limit of 1 divided by n to the exponent 2 as n tends to infinity? What should the answer be? 1 divided by n to the exponent 2 as n tends to infinity. What should be the answer? Tell me, what should it be? As n gets bigger and bigger and bigger, 1 over n squared is going to get smaller and smaller and smaller. Right? Not infinity. No. N is going to get bigger and bigger. But 1 divided by n squared will get smaller and smaller. So the limit is 0. So let's see if it gets it right. And sure enough, the limit it says is 0. What about if I want to integrate? Let's say x to the exponent 2. Let's see if we were correct earlier. What should the answer be to that one? Integrate x to the exponent 2 between 0 and 1. So that's what we calculated before the break. What was the answer before the break? What was the answer? What answer did we have before the break? What was the answer? What was the answer before the break? We did this calculation. I had. Do you remember? Before the break, we did that. We calculated, right? What we said is the area between 0 and 1 of fx equals x squared. And what answer did we calculate? What answer did we calculate? Can you tell me? You're not writing anything down, right? So what was the answer? 1 over 3. Right. 1 over 3. Right? Right. 1 divided by 3. 1/3. That's what we calculated. We went through the mathematical calculation and we came out with that answer. Okay. So let's see if we were right. So if we integrate x to the exponent 2 between 0 and 1, it should, if we were correct, come back with 1 over 3. Right? So let's see. And luckily, we're right. 1 over 3. Right? So our calculation was correct. But realize that Mathematica can be used to do much more complicated integration. So we could want to
find the area under the curve of this function from x equals 0 to 5, and if we calculate that, then it produces the right answer. So it's a very useful piece of software. All right. Now,เจนนี่ข่าวเจนนี่มันอะไรวะ แต่งงานไม่แต่งงานจดทะเบียนสมรส ยังไงวะคือมันทำไมไม่ถึงดังจัง กระทันหันเนี่ย I'm going to give you an example นี่เขาว่าเงินอะไรวะกูไม่เข้าใจ จดโดยที่แบบไม่ ไม่มีงานแต่งนะ ไม่แบบไม่มีข่าวมาก่อนนะหรืออย่างแบบสายฟ้าแลบอ่ะแบบว่ามีแถลงข่าวอะไรนั้น ผมก็งงมันดังเว็บพันทิปล่ม ละ เ มันเกี่ยวอะไรนะ นั่นเลยก็ข่าวนี้มันดังจากพันทิป because again ทีมงานยังไม่เลิกคิดอีกแล้ว some problems cannot อย่าซุ่มนะครับแหม be solved mathematically. Some problems cannot be solved mathematically. So we need a numerical solution. So the example that I'm going to show you เรียกว่าที่มันชี้ข้างบน of an algorithm มันว่า1 มา 1แล้วก็กลับไป0ใช่พอออกเอาที่เป็นโดนกับเป็นรูปกันแล้วก็มาโดนกันอีกทีนึง root or roots นี่คือเหมือนว่า of มันมีเหมือนกันที่มันตัดออกไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นรูปปกติไม่มีวงกลมมันก็เป็นรูปSo for example มันไปแย่งผัวเขาเลยนัดมันไปแย่งผัวเขาล่ะเจนนี่ if we have that equation the roots of the equation, well, how can you, what would the solution to that be? I mean, this one we can solve. We can do this on paper. So, in this case, 2x squared is 32, so x squared is 16. So x is plus or minus 4. So in this case, we can write it down easily. So these would be the roots of this equation. And what that means is, if we draw this function, it
crosses the x-axis ทีมงาน at minus เข้าใจยัง 4 ไงเขายังเงียบ and plus 4. Crosses the x-axis at minus 4 plus 4. That's what the roots mean when we solve that equation. So, so if, let me show you that on the computer. You can see that in Mathematica, if I plot the function 2x to the exponent 2 minus 32, if I plot that, then you can see that it crosses the x-axis at minus 4 and plus 4. Okay? So, in this example, we can find the answer. But if we have a more complex function, then finding the roots is, let's say, not easy. So I will demonstrate the algorithm on a simple function, but we need it for very complex functions. The method that I will show you is called the Newton-Raphson algorithm. It's called the Newton-Raphson algorithm. It's a very famous algorithm for finding roots of equations. So, the way the algorithm works is as follows. In our case, the function is 2x squared minus 32. We will also need the derivative f dash x. I will give you that. I will tell you what the derivative is. The derivative f dash x is 4x. Now, the way numerical algorithms work is as follows.
we start by guessing the solution. We start by guessing the solution. So we just come up with a number, guess the answer. So that's the first step. Second step is to find what we would call the error. So, how close are we to the correct answer? Then third, we try to improve our answer. So, numerical algorithms are iterative. So we do one iteration followed by another iteration, another iteration. All right, now you have to follow. I want you all to write this down because this will come up in any test. So you have to write it down. If you're not writing it down, you will fail the test. So you write it down. That applies to everybody. Okay? All right. The guess that I'm going to start with, I will label as x0. ไม่น่าให้ e กูเลย The way the algorithm works is actually very simple. x1 is calculated in the following way. x0 minus f of x0 divided by f dash, derivative. So I start with initial guess, and then I calculate my next estimate for the answer. Are you writing it down? Alright. Then I continue in the same way. So I take my previous answer and I calculate what xo my next x0 xo อะไรล่ะ x0 นี่มันอยู่ข้างล่าง and I เป็นฐาน continue ใช่ไหมมันคิดยังไง in exactly ไม่รู้ the ไม่ same เห็นเขาเขียน way. Very simple algorithm. Today I will just demonstrate it very briefly with one function.ทีมงานกูฟุบแหละยังไงเกินช้าพลังนอน Okay, so ไปตกเหวก่อนหนึ่งที the function that we are
dealing with yeah is this one. Okay? Now, realize that in this case, we know that the answer เราใช้ศัพท์ไหน is plus or minus 4. We know in this case. But in general, we don't know what the answer is. But in this case, we know the answer is that. All right, so what's our guess going to be? Just come up with a guess. How about 6? Just with a guess. So this is my guess for the answer. Then what we have to do is use the algorithm to try to improve that guess. คริสแปลว่า And according to the algorithm, we have to calculate in that way. So what would that be in this case? X0 is 6, very good. And then the function 2x squared minus 32. การเดา F of 6 would be 2 times 6 squared minus 32, right? Divided by f dash x0, f dash 6, 4 times 6. สิ่ง Right? Yep. So what would that be? That would be 6 minus, and then, so just calculate, that's right. 6 squared is 36, 2 times 36, 36 so 2 times 36 is 72, so we would have 26 that, 3, เยอะเลยแต่เสียเสีย so that's going to be 40 divided by 24. divided divide แปลว่าอะไร divided You by can หารด้วย simplify that a little bit. divided แปลว่าหาร 15, ที่10 กับ24 sorry, 5 divided by 3, น้อยแค่ which is 18 minus 5 over 3. ขี้ทุกวันเลยฮะขี้ยิ่งกว่ากูอีก So 13 over 3 is my next guess. My next estimate. Okay. So a question for you. ขี้บ่อยกว่ากูแล้วเนี่ย X0, my initial guess is 6. X1 is 13 over 3, which is 4 and a third. Right? yeah Is เนี่ยเดินตรงไปซ้ายเลย closer เบรกมือเลยนะ to the correct answer? เข้าใจไหมเนี่ยว่า4เซนติเมตร3มายังไง Is X1 closer ก็ to the correct เห็น answer? 13ไหม13เซน3มันเป็นเศษเกินเขาจะไม่ต่อกัน Yes or no? We know that the correct answer
plus or minus 4. We're trying to find สาม one. ไปห้า So if the first guess is 6, the second one is 4 and a third. แล้วก็บวกหนึ่งมันเหลือเศษ That's ห a นึ่ง lot closer to เศ 4 ษหนึ่งก็ใช้หนึ่ง than หาร 6. ได้อะไรก็ใช้ห้า So the answer is yes yes, we're going in the right direction. So let's try one more iteration. See if you can calculate this one. So เจ็ดแปดแล้ว เขา x2 เมื่อยก็เขาปวดคอ is x1 minus f of x1 บวกที่สูง divided by ชั่วโมง f สองร้อย dash กี่ชั่วโมง x1. สามต่อสี่แปดโมงครึ่งเก้าโมง So x1 สิบ is สิบ 13 over สี่ 3. 800แล้วเขาบินจากต่างประเทศ f of x1 บินเลยเหรอ therefore จากต่างประเทศ is เฮ้ยใครว่าไม่รู้ 2 times 13 over 3 squared minus 32 divided by 4 ว่าจีเขา times จ้างส่วนตัว 13 over 3. ไม่สู้หรอกอาจารย์จ้างส่วนตัวอาจารย์ดี But that's what we have to แข่งกันเฮ้ยจริงอ่ะแข่งกัน It takes a little bit of แล้วก็ไปจีบ effort เขาก็เอา to calculate that. อาจารย์ไปอาจารย์ไปเอาขนาดไป เราได้เรียนใหม่ Can you try that? ของภาษาไทยเขาให้สอนภาษาไทยเขาสอนภาษาไทยสลับ So we calculate this 13 over ไม่ใช่สอน 3 ภาษาไทยสอน minus สลับภาษาอังกฤษเลยเขาสอนเขาดูของ 2 times พวกสำนักงานพวกอะไร 169 over 9 เขาจะ minus ส่งกับเรา 32 ภาษาอังกฤษภาษาไทย divided by 52 divided by ภาษาไทยที่มันเข้าใจง่ายเราสู้ 3. So I'm just calculating ให้เรียนภาษาไว้เขา 13 over เพื่อ 3 minus แข่งก็ต้อง 3 ที่จริงมันต้องแข่ง 3 แข่งโปรแกรมแล้วเรียนไอทีแข่งภาษาบ้างหรือเปล่าการหนักเรื่องจริงตอนทีแล้วเข้าประชุมกันนี่เขาถูกเขากล้าพูดตัวจริง then ถ้าไม่ยอมถ้าเขาไม่ยอม would be เข้าไปดูประชุม 338 ส่วนถ้าเกิดเขาไปดู minus 288 ก็เคยทะเลาะกันกูไม่ 9 ไปเนี่ยแต่กูรู้ว่าบรรยากาศ divided by 52 3. So it's long, but it's not very difficult. ตอนนี้ข้อมูลได้ We've ส่ง got ต่อ 50 ผ่าน divided by 9 โทรสมอง divided แล้ว by 52 divided โค by ตรเสียจริง 3. ฮะข้อมูลตรงไหนถ่ายโอนเข้าหมดสมองโดยตรง So we end up with that, right? So it looks a little bit easier. So now we can simplify a little bit. เนาะ Um, เสียเนี่ย so that would be 25 divided by 3 times 3 26, 3 right? yeah Which is อะไรเหนือ 13 over 3 He said- minus 25 over 78, yeah which is งงงงหักง equal ง to 313 over 78. ฮะยังไงวะ And actually, this is กูอยากจะถามแต่กู calculated ไม่ถาม 4 and 1 over 78. It's very close. ไอ้เหี้ย313มาแล้วไง Now that's 313 a lot of calculation, but it's actually not very difficult. It's quite easy to do. So we've got เออ three มา values: มาไงเหี้ย x0, x1, and x2. 6, 4 and a third, ทำไหม 4 and 1 over ปล่อยให้เขา 78. ของเขาไปเถอะไม่ใช่ So do you see จะมีถาม that ว่าอะไรค่ะ this อย่า is ไปถามเลย getting closer to จะสิบ the แปด correct answer? หรือว่าเอาอะไรคูณให้ได้78นะใช่ปะอ๋อเอาไปละกันนะ And if you were to
to calculate the next one, I won't ask you to do that. But if you were to calculate the next one in the same พอ way, เข้าใจแล้ว then what you would actually get would be 4.0000205, 78คูณ13 which is very, very close to 4. So it's getting closer and closer and closer to 4. Correct answer. จะเชื่อไม่ได้นี่หว่า So แล้ว3 มาจากไหนเฟรม แป๊บนึง this algorithm works for อย่า ถามนี่ผมไม่รู้ any ถามนะ function. ไม่รู้เรื่อง ถาม ไม่รู้จะถามเป็นยังไง ก็ไม่รู้อะรู้ปะไม่รู้ So if you are writing a computer program หลั to งไหน find หลังไหน a solution to the problem, หลังเขาสัก your computer program can use this algorithm in order to find the answer. Okay? All right, so remember the name. What is the name of the algorithm? ถามไหมเฟรม Now, the name of this algorithm that we've just discussed, what is the ถาม name? ฮะ ถาม ถามไม่ถูก It's got a ไม่ name. จะถามว่าอะไร ชื่อ It's called the Newton, แบบอ้อ not Newton, Newton, เจ้าพูดเลย Newton ปะ ไม่ถาม Raphson ถามดีแล้วก่อนว่ามาจากที่ไหนปะ algorithm. จากที่ไหน ตรงไหมหรือเปล่า แล้วถามว่าอะไรคืออะไรอ่ะคิดยังไงได้ยังไงนะเก็ต Newton Okay, Raphson yeah, lah. algorithm. How to You get can look it up. 300 Look it up on the searches internet, and you will find many examples. เป็นไงบ้างข้อมูลพุ่งตรงสู้หัว Okay, so that is one numerical algorithm. เพราะอะไรแล้วเขาอยู่ไหนเอาเขาไม่เข้าอ่ะนิวตัน Okay, any questions? เลฟเซอร์อะไร All right, now, one last thing, please listen for a minute. You will get an assignment by email that later this afternoon. You will be given an assignment through email this afternoon. Next week, right. So, เฮ้ยคน check your email tonight for the assignment. All right? Dr. Wajid will send you the นั่งข้างหน้า assignment. นั่งข้างหน้า เดี๋ยวไม่ ต้อ ทำ ง ดิ เชื่อว่าถือ If you have any questions, tell me. ยกเลยนะ เดินไปเลยเดี๋ยวพ่อดี เดี๋ยวให้ได้สักคน All right, thank you very much. ไปดิ พัส thank you Thank you teacher เอ้ยเป็นสมุดในยูทูบด้วยเหรอวะมึงเอาไปถามดิเอาไป อะไรนะ ซื้อมาแล้วไปแล้วคือมิกากูเอ้ยก็เนี่ยถามนะกลับบ้านHow to get it? How to get things เฮ้ย How to get เอาไปนะไปดิอ้าวไม่ได้เขียนไว้หรอ28คนเนี่ยเขาหน้ากลับบ้านไปดิ วันนี้ดิไปกลางๆ กลับอะไรกลับมานี่เดินไปที่รถเมล์ ว่าหาคราวนี้เกียรติมาเลยแม่เลยดีกว่า เงินอยู่ได้ จานถามจาน มิดเทอม ครับ ก็เดี๋ยวมีทำใหม่1 รอบใช่ไหมคนที่คะแนนไม่ดี ครับ ถ้าเป็นวันที่ 28จดเอาไว้เดี๋ยวลืมอีก เท่าไหร่ครับจาน 28ก็แล้วแต่สิใครอยากได้เพิ่มขึ้นก็ทำแต่โจทย์ใหม่นะไม่ใช่โจทย์เดิม เดี๋ยวผมไม่ได้สอบไป ก็มาทำใหม่ก็โอเคแล้ว70โอเคไม่มีก็มีเวลาอยากได้เองก็มาทำใหม่ ได้สี่ครับ สรุปเรียนเพิ่มวันที่17นะคะแล้วก็มีเทอมที่18นะคะ ดูเลย
เดี๋ยวเราเรียนห้องไหนวะ เฮ้ยเรามาซ้อมห้องไหน เฮียกูไม่ได้เสื้อสตาร์ไปเลย ได้ตัวเดียว ไอ้ที่ไม่ไหวไม่ไหวไม่เอาไม่เอา สอนแล้วครับ เอาไม่ได้ทำแล้วน้องกูคนทำครับเอางกไม่มา เบิกใจเปิดมาเลยหาร้านมีเครดิตดีที่ยังทำได้เลย ร้านไหนวะ ต้องให้ใครลงไปดูฮะกูไม่รู้จักเขาร้านก็ไม่เข้าหาลูกพี่ไม่ได้ทำเขาเรียนด้วยความตัวก็ดีใครยิงกูไม่ได้ยิงโอ้ลูกพี่เลยตัวดีไอ้เหี้ยลูกพี่จะช่วยทำให้ไอ้ก็ไอ้ไม่พูดไปร้อยแปดรอบนี่เสื้อสีไม่ใช่เสื้อสตาร์ทเป็นเสื้อนี่มันไม่ใช่ พอแล้วมันวิ่งหานักกีฬาเองนะวันวิ่งไม่ต้องหันนักกีฬาอีกแล้วใครอ่ะหนังสือใครเนี่ยเฟม